Yemasa se plaça au milieu de la cour, tenant le petit Omotayo dans ses bras, et cria si fort que tout le village l'entendit. « Je ne resterai pas dans cette maison tant que cette sorcière stérile y vit encore. » Les villageois accoururent. Des visages se glissèrent entre les clôtures. Les enfants cessèrent de jouer. Maleko arriva en courant, essoufflé. « Yemasa, que se passe-t-il »« Elle a voulu empoisonner ma nourriture, » hurla-t-elle, les larmes coulant sur ses joues. « Elle veut me tuer et voler mon enfant. Demande-lui. Demande à ta précieuse première épouse. » Zuena recula, les mains tremblantes. Ses jambes flanchèrent, et elle tomba à genoux. « Je le jure sur la tombe de ma mère, » sanglota-t-elle. « Je n'ai jamais fait cela. Jamais. » Mais déjà, les murmures s'élevaient. Certains la croyaient, d'autres non. Maleko, déchiré, demanda « Yemasa, es-tu sûr de ce que tu dis? Tu crois que je mentirais alors que je tiens ton fils dans mes bras? Cette femme me hait !» Il se tourna alors vers Zuena. Sa voix était basse, froide. « Peut-être que tu devrais aller chez tes parents. Juste un moment, le temps que les choses se calment. » Les mots tombèrent comme des pierres. Zuena venait d'être chassée de la maison qu'elle avait bâtie de ses mains. Cette nuit-là, elle prépara un petit baluchon. Elle ne dit rien. Elle ne se retourna pas. Pas même quand Omotayo pleura derrière elle. Car malgré tout, il s'était attaché à sa voix douce et à ses berceuses. Elle marcha pieds nus à travers le village, la tête baissée, pendant que la lune l'observait en silence. Lorsqu'elle arriva chez son père, sa vieille chambre était froide, poussiéreuse. Elle s'assit sur la natte et pleura. De toutes ses forces. Elle pleura pour les enfants qu'elle n'avait pas eus, pour l'amour qu'elle avait offert, pour la sœur qui l'avait trahie, et surtout, pour la femme qu'elle avait été. Les semaines passèrent. Le silence devint son manteau. Sa belle-mère lui apportait à manger. Ses cousines tentèrent de la distraire. Mais son âme était absente. Chaque matin, elle allait seule au ruisseau. Elle y trempait ses pieds, regardait l'eau couler et murmurait « Est-ce ainsi que cela finit? J'ai offert l'amour, la paix, et on m'a rejeté. » Mais un jour, quelque chose changea. Elle se réveilla avant même le chant du coq, nauséeuse, la tête lourde. Elle pensa que c'était la douleur, la fatigue ou la faim. Jusqu'à ce que sa belle-mère l'observe longuement et lui dise « Ma fille, ton visage brille, et dans tes yeux, il y a quelque chose de nouveau. » Son père fit venir la guérisseuse du village. Après un examen délicat, la femme sourit. « Zuena, tu es enceinte. » Le sol sembla disparaître sous ses pieds. Zuena se figea. « Qu'avez-vous dit? »« Un enfant grandit en toi. Ton corps a parlé. » Les larmes coulèrent comme la première pluie sur une terre assoiffée. Ses mains tremblaient. Sa bouche s'ouvrit sans trouver de mots. Elle tomba à genoux. Et pour la première fois depuis longtemps, elle pleura et rit en même temps. Le même ventre qu'ils avaient déclaré vide, le même corps qu'ils disaient maudit, portait la vie. Pendant ce temps, dans la maison de Maleko, tout tombait en ruine. Yemasa était devenue paresseuse et arrogante. Elle ne cuisait plus rien. Elle ne s'occupait plus de l'enfant. Elle sortait sans explication. Elle criait, insultait, mentait. Maleko se sentait vidée. La maison était devenue froide. Même Omotayo pleurait plus qu'avant. Un jour, sur le marché, une vieille femme s'approcha de lui, le regard perçant. « Tu n'as pas entendu ?» chuchota-t-elle. « Zuena est enceinte. » Maleko resta figé. Son cœur rata un battement. Il ne mangea pas. Il ne parla pas. Il ne prévint personne. Il courut, jusqu'à la maison du père de Zuena. Et là, sous le grand manguier, il la vit. Assise, les mains sur son ventre, paisible. Il tomba à genoux. « Zuena, j'ai péché contre toi. Je t'ai trahi. J'ai cru au mensonge. J'ai tourné le dos à celle qui m'a donné la paix. Pardonne-moi. Reviens. » Zuena resta silencieuse, longtemps. Puis, doucement, elle se leva, prit ses mains et les posa sur son ventre. « Voici notre seconde chance. Je reviendrai. Mais plus jamais je ne vivrai dans le silence. » Le village exulta. Les tambours résonnèrent des sons plus forts que jamais. Même les anciens dansèrent. Maleko construisit pour elle une nouvelle case, plus vaste, plus lumineuse. Yemasa fut renvoyée, couverte de honte. Et Zuena reprit sa place, non plus comme l'épouse oubliée, mais comme la reine de la cour.
Des mois plus tard, elle donna naissance à une petite fille, forte et belle. Ils l'appelèrent Ioré. La grâce est revenue. Maleko la tint dans ses bras, les yeux pleins de larmes. Zuena la contempla, puis leva les yeux vers le ciel et sourit. Le monde avait tenté de l'enterrer, mais il ne savait pas qu'elle était une graine.